Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni koborde ian North Garo Hills, Chisimari songni Brinita Sangmana angan dake uiatna gita namnikenga. Ian batanggipa adita salba somoirangni gisepo na·a nang·ni tangka bag-ko galanghachim chingni area jolo. Indakemina uako skul bi·sa re·giparang nikenba angni jakona ra·bahane. Indakemina ia, indakemina Brinita Sangma, na·a ia video-ko nigenchim ong·ode, angni jakoniko ra·aibo. Iano election ID card donga, aro Clinic 2 donga, indakemina kenchong donga, indakemina tangka donga ne. Indakemina je manderangan nikachim angni jakona ra·bajok, indakemina na·a iako angni jakoniko ra·ena gita man·gen ne. Indakemina chu·gimik nang·ni aganata gitan ong·kuenga. Gimikan mamingan loss ong·ja. Uni gimin je manderangan nikemina angona ra·bahachim, uamangkoba anga angni gisik ka·tongmingchi bilongen mitelbea. Uni gimin Brinita Marak, na·a nang·ni documents tangka bag gimikko galanggipako angni jakoniko ra·ena gita man·gen. Ripengrang, baritan nikna man·a, na·simang video-ko share ka·atbo, jedakode nokgipa niksoemina ta·rake ia bag-ko ra·ena gita man·gen. Aroba jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakko mitelbea.